자오이 기사들의 정원이 아니야고 콘반 장장의 그르 야니 bagay ang kumbulay 등을 동거 kumbulay 골라 kumibulay 골라 kumbubanita 이렇게 나이 정리던 바니 채널로 빠빠이 이렇게 봉아이 시리시리 다모 가이 동라이 hinke ko norok naiti chini nokanani wathi blengko angko thabudo kaisamanei mami ko nasidi phangha mama ni sagari mama kotama omon othani bumung hinke thagonga hano sungbono i te polongma tongkho hakor bisingo seke kobangma tongkho mama sogoi dong ikka mama lengsuka kini leng sinai bele phungni simi sogwani tago phungno hepan somoi khoma patiyar tongmani bagui nai sengke sogi meya kisa kebang jak wathi dam bagui hapan chong ha ni chong nai mono hepan japro hamoi thanga lengmaro hinke ko bahai no jogoi tonglai kho lengjak sokhabo phunga sirisiri ni simi sokmani tau bo soklai tongkho saimiya bo pairi ja sokoi manno manya hinke aboni yagulo tam khala lekha tharo sokbai kisa kakisong instrument hanya o mama ni no je tha soknai bini no ko ikeshuro gitar kheto ani to nilai tong lai ta hinke ko borok mane tamnani omo hairok borok ni bokhawo muchungjago hinai no mama bo pai nai bongno yaphari ko haken tamrei tono ta hinke aboni yagulo khe mai kisa ama lamai rimani abono murugoi tongo mami cake salamani tori bote papai thang oi kon hari mia sanamai hodaro kus kuri khai shes je order khane khai mano ekdom kothok kothok ja cake perfect cake o jaga mami ni dokan hinke koro sini chandram kami bazar ni dairati phaike debra side rongmalati phaike agara side iko makai dokan malik okramo heda gointe nang malik okrana mo sajang na hari bo hai ban hai tongo bo ye nta ta tong thoja khano dokano keno bana ka hapo sa pa nai tong mona yan hagari kisha yan hagare omayo okay guys ang tabo program thanani bagui program thanani bagui ready ingkha to hai papa noltan babana nugia khuna phaidi hinke jeng programo sogoi mani yagulo kisisa mosamani audience rok abono kisa nali